Ton ia Mama Timon Marak Vlog TV-o namo, indakeming anga da·al ku·sakgni na·simangna aganatna gita kusi ong·a. Longen song an·senga. An·sengjaba. An·senga, dan takai jok dongna nang·a, songchangode mo. Ayo, longen an·sengen kahangde. Ai, nai bo. Nai, dake ringjana. Mode, maibako ringskaiba ma. Kati dutko ringna nang·enga. Ya, itu montro ka sontro ka ro itu. Anta tani idea. Anta tani iate. Mande sakantian jakrakosa ka·chengane. Gimikan jakrakosa ka·chenggen. Na jakasi ka·gipa mande ude namchimotja, me·asa ong·bo, me·chik ong·bo namchimotja ude. Jakasi ka·chenggipa mandede, jema re·angnasimo, indake jakasi ka·gipa mandede, je mandeba namchimotja, me·asa ong·bo, me·chik ong·bo namchimotja ude. Chekine bo mama na·songba. Oi ba. Tola re ra·tara proof ka·e bo. Ya, ya.